Ya chicos, ahora vamos a ejercitar y vamos a descubrir cuáles son las vocales que tienen estas palabras. Volvamos a hacer ballena. Ba, ye, na. Ahora alarguemos el sonido de las vocales. Va, a, ye, na, a. ¿Descubriste cuáles son las vocales de ballena? ¿Te acuerdas que lo hicimos recién? A, a. Veamos la palabra sol. Separemos la sílaba de sol. ¿Cuántas tiene? Sol. Una sola. Bien. ¿La tienes? Anótala. Ahora veamos sapo. Sa, a. Po, o. Anota. Sa, a, po, o. Bien, ahora cambiemos a la palabra mesa. Separemos las sílabas de mesa. Mesa. ¿Cuántas tiene? 2. Ahora busquemos la vocal. Me, sa, a. ¿Las tienes? Anótalas. Veamos ahora la palabra pelo. Separemos la sílaba. Pelo. Ahora alarguemos la vocal. P, lo, o. ¿Viste? Ahí salió las vocales. Anotémosla. Mira, ahora viene un poquito más difícil. Es la palabra violín. Hay 2 vocales juntas. Separemos las sílabas de violín. Violín. ¿Tiene? 2. Muy bien. Ahora busquemos las vocales que aparecen en la palabra violín. Bi, o, lin. Fíjate bien que la palabra violín tenía 3 vocales y 2 que van juntitas. Digamos las cuales son bi, o, i. I, o, i. Separemos polera. Polera. Digamos las vocales. A ver. Po, o, le, ra. Cebolla tiene 3 vocales. Ce, bo, o, ya. Bien, ya las tienes, anótalas. Ahora veamos la palabra astronauta. Y este es un desafío. Busca las vocales que tiene astronauta. Y eso ha sido la actividad de hoy. Ahora anda a practicar. Nos veremos pronto.